LOL, good morning! Napaatab sa pinker mo, baby. Morning, hear it pa sa nagkarang excited kang masyado mo niyan, Aldaw. Good morning, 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 good morning. Good morning na Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome sa programang Morning Hearings. Buhay naman ang programa sa DCGB. Kasabay niya to mga tugang si Nemi Flora, assisted by Chief Technician Ramiro Tanay. Kaka-blood camp pa sana. Ganun din nga. Sarabay pala ngayon. Ano? Sa newsroom, News Manager Marty Lacroix. Kumusta, Jing? Igwa ka na, Jing, ki Jim's Coffee dyan, Jing? Ay, pagyari. Sige. Tawan-tagtataw na. Kuri nga matuga ka na naman. Oy, good morning, Tabi, mga tuga. Oy, good morning, Tabi, sa mga taga-Daraga, Albay. Good morning. Good morning, Tabi, sa mga taga-Albay District. Good morning sa mga taga Legazpi Port District. Good morning, Tabi, sa mga taga Northern Barangay, Pamitisan, Kanmayon, Volcano. Siring man po mga taga dyan sa Southern Barangay. Good morning. Hanggang po kitang alas 7 ng pag-aaga, mga tugang kasabay niya to dyan sa luwagan ito yung mga partner. Para po sa mga bareta in the morning sa DCGB. News sa tuyang mga morning patrollers, morning patrollers, mga tugang, sa tuyang mga morning patrollers, hali po dyan sa luwag. Bago nga yan nga morning patrollers. Morning patrollers, hali po dyan sa luwag. Siyempre po, kasabay dyan si Boy Mata, sa tuyang tabing mata kang DCGB sa kalsada. Piloto kang samuyang mobile unit, nag-iikot po dyan sa tuyang palibot. Good morning, Tabi, mga tugang sa Bilog na Albay. Happy week ahead, sabi ni Ate Nitz Manzanillo. Ate Nitz, good morning. Sering man, Tabi, sa mga good morning, yan talaga always on time. Sana always. Chapuring, good morning, Chapuring. Chapuring, si Manay Merly Caceres pala. Si Manay Merly Caceres. Good morning, Tabi, Manay Merly. Good morning. Na-surprise si Toning Reyes. Grabe nga niya, atabon ka. Yan nga niya ang tunay. Anapon ka ang himala. Alas 4 pa, nag-on air ka na. Grabe man si Jonas Minapukaw. Grabe Tabi, Noel Manalo Minapukaw si Jonas talaga. Para kunin mo. Sabi ni Paring Ray, if we acknowledge our sin, He is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from every wrongdoing. Amen. 1 Juan 1:19. Yan. Diba? Okay. Sige. Good morning, Tabi. Good morning. Mga taga-ligas. Ano? Kumusta kita? Ayos lang kita dyan. Bueno. Sige daw kita sa mga buena manong bareta in the habang kamo dyan mga tukang nagkakape gamit Tabi ang Jim's Coffee. Ang sa tuyang paboritong kape. Manong Bareta sa Morning Hearing. Sa Morning Hearing. Mga buena manong bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hearing. Maraming talawan mga buena manong bareta. Sabing daw mga tukang sa DZTV habang si amigong Noel Manalo. Mata, nagkatutok mo yan sa tuyang programa kasi
nakatukaw sa butaka. Nakatukaw mga tugang sa butaka. Langanin na isabor ang morning hearing. COVID Balita. COVID Update. Update tayo muna. May kinaraman po mga tugang sa COVID-19 sa Bicol Region. Oy, good news to. 28 na lang mga tugang ang dagdag na positibo sa COVID-19 sa Bicol. Pero tabi ako naniniwala mga tugang, nabako lang ini 28. Ini po, so nagpa-test lang. Hindi po, so nagpa-test. So nagpa-test pa, no? Pero sa base sa record, good news po. Good news. Mga tugang 28 na lang. Ang Albay po, saro lang. Yes, Awas po, saro. Camarines Norte, saro. Camarines Sur, 17. Oy, Catanduanes, 5. Masbate, 4. San Fernando po yan. Sa daing dagdag na kaso sa Sorsogon. Mantang 148 po ang recovery sa sinabi ng HELA. Asin ay salbatan ng pangyayari sa akagari pinakalangkaw. 39 39 mga tugang anggadan sa Bicol Region dahilan sa COVID-19. Ano ba to? Tingray Romero, what's happening? 38 anggadan. Baku ini maray na record na ini Dr. Alan Lucanyas. Good morning tabi Dok Alan. And BRDRL bako maray na record ini Dok Alan. Yan tras tanto. Bad news to. 39 mga tugang anggadan pangyayari sa Maabaka Adi. Bueno, iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunya na pagkaagarig di po sa endong programang Morning Hirit sa DCGB. Padagos ngunyan mga tugang na pigadalan an may kinaraman sa pagbubukas ng klase na face-to-face. Sa interbista kang DCGB News, ang pinakainot na pribadong eskwelahan na nakatala na magkondukta din face-to-face classes ngunyan aldaw. Iyo po mga tugang si Sunshine International School. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni ni teacher Ophel kang Sunshine na sindama po na kansendang face-to-face classes ngunyan. Asin pagkatapos magkaigwan ng konsultasyon kasuhapon mga tugang sa mga parents para sa sinabi ng bagay. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni teacher Ophel na aprobado kan Department of Education Central Office ang sa endang face-to-face classes sa Sunshine. Magpapadagos ang pagbabakuna sa Legazpi City kan mga personang nag-edad 12 hanggang 17 anyos sa Nobyembre 23 sa LC3. Moderna ang gagamiton na bakuna sa mga etawong may edad na ini. Sigon sa informasyon, ang 12 years old to 17 years old. Mga tugang iyupuan magakaigwa nin bakuna. Alaga dahilan po sa MRTD HPV community-based immunization for 12 years old to 13 years old, babae asin lalaki. Na lalaki asin po 12 to 14 na babae. Ang DOH nag-advise na i-prioritize ang gabos na 14 years old to 17 years old asin 15 to 17 na babae para po sa vaccination mga tugang para sa MRTD HPV. Bakunahan po for COVID-19 after 14 days. So nabakunahan kay ning HPV MRTD, babakunahan tabi ka mo after 14 days kan anti-COVID-19 vaccine. Kaya po sa November 23, nakatalaan na magkaigwa tabi ki bakuna kay
Mantang Nobyembre 25 po, Huwebes 9 a.m. Ang mga slots available po sa Legazpi City Convention Center sa Cruzada, Legazpi City. Ano naman kinakay po nagibuhon, kinakay po sa magkaigwa kidirik screening sa mga vaccination study. Kaya walk-in, darahon sanan magkanigong birth certificate as in ID, sinsiring man, aniba pa na medical certificate para po sa mga may comorbidity. Yan. Okay. Kasuhapon nga ni, grabe ang nagpabakuna dyan sa SM. Ha? Grabe supila kasuhapon sa sabi, SM. Nagpabarakuna. Tabi para sa mga teenagers. Mga Buena Manong Bareta. bagay, di ko na maramang siyudad kayo ito. Matakad ako na kung nailing nakapila dyan sa lugar. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Alright, sige po. Yan po ang mga Bareta in katugang sa DCTV. May bago ng pamasahe ang Legazpi sa tricycle. Alat ngo na ha. May bago ng fare matrix. May bago ng fare matrix. Mga tugang sa siyudad de Legazpi. Basahon ko muna niya. Saro-saron taon-taon. Ini po na panibagong fare matrix na pinost mga tugang ni Alcalde Noel Rosano. Alaba pati ini reviewon ta muna ini mga tugang na bagotang pamasde ko na masabutan kung saan ampun kayo nito. Toto da, saro-saron ta. Yeah. Palawan ko muna ang report. Excuse me po. Ni Ans Galero, mga tukang hali po dyan sa lugar. Sa baretang may morning hirit. Hans, good morning. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta sa rong non-commissioned officer kan police na aligadong pinagpukpok kan sa iyang commander sa kisarong route na bote ang binisita mismo kasuod digdi sa siyudad kay Legazpi. PNP Chief Police General Jonardo Carlos. Usog sa nangyaring pagbisita ni PNP Chief Carlos digdi sa siyudad kay Legazpi, pigbisita niya si Police Master Sergeant Ricky Brabante na sarong miyembro kan Regional Mobile Force Battalion na iyong napag-araman nindang aligadong pinagpukpok sa iyang pandok o kaya sa iyang mata kan suspitsado si Police Colonel Dulnoan na Dinamling Jr. Iko-konsiderar na suspitsado as in Regional Commander kan Aviation Security Group digdi sa Bicol ang napag-araman kay ni PNP Chief Carlos. Sigon kay Carlos, si Brabante nag-suplir ni seryosong lugad sa tuong mata kay ni as in sa irarom sa mayor na operasyon na nagresulta man sa kawaran kan pag-ovision kan sa iyang mata. Nagpromisa ko niya si Carlos na aaramon niya as inuugido niya ang investigasyon. May kinaaraman sa bagay na iniurog pang duwang membro kan kapulisan ang embelto sa nasambitan ng insidente. Sabi ni Carlos na sa ngunyan dahil sa matugot na nagkakaigwan ng siring kayo mga insidente digdi sa PNP Bicol, lalo na sa iba pang partikan o kay iba pa nindang komandan sa dahilan na dapat daw na nasusunod ang intensified cleanliness policy sa indang mga kapulisan. Sinabi ba ni Police PNP Chief Carlos na kunin kaso man mapatunayan na talagang totoo ang aligasyon na talagang mabubugtak man sa magkakanigong penalidad as in disposisyon nasambitan ng suspitsado na iyo ang piguturong Regional Commander kan Aviation Security Group Divisa Bicol. Sa Santo, nagtao man ni financial as in medical assistance ang pamayokan PNP digdi sa Dason sa nasambitan ng biktima na nawalan nga ni panhiling dahil sa nasambitan ng insidente. Nawaraan kipaghiling kwan? Ilog po kayo VP sa right eye ki subuti bagang pasa. Di tinamaan sa duwa?
right eye lang. Nabuta? Oo, sa right eye. Sa right eye? Mm. May nagpadala ka sa kuya na picture eh. UVP. Oo, ngunyan. Kaso rin nangyari yan. Ang mga nakalihis pa ata ining Aldaw VP. Saan pinukpok? Na saan nangyari ang insidente? Ipig ulang bitan digdi kung sa nangyari so insidente baka sa laog sa lakan sa indang kumandansa. At saan na saan ini na pinukpok? Ining taga Aviation Security Group VP. Ining pulis na ini, aviation security. Pareho pati sa suspetsado. Ang suspitsado na subos niya. Anong pangarang kan suspect? Police Colonel Dulnoan Dinamling Jr. Oh, tambay nagpadala sa kuyang picture ka iyan. Talaga, nakuan talaga busi. Isos ko. Nakuan talaga sa mata. Nagulpe. Nalingawan ko siya nagpadala. Basta may nag-send sa kuya ka yan eh. Di ko na nga naaram kung hain na ito. Oh. Kunyan, ang hapot. Dinagyan si PNP. Binisitan sa iyang tauhan na pulis. Ano nang action mo niyan sa kuan? Duman sa namukpok na koronel. Koronel So, ito. Police Colonel. Oh, ano ang action naman? Ito VP, yaon na sa Custody Can Aviation Group. Mm. Tapos nagkukondosir kay investigasyon sa mga Oo. miyembros kan kapulisan man pang in kaso na mapatunayan na sa nanggad sususpetsado pwedeng matangkas ini sa pesto. Ano ang kuan? Ano ang motibo? Yung VP nga motibo baka kumbaga nagkaigwalang kisiltikan kaya nag-aark ito nangyari. Ito na, pero hanggang mo niyan, dahil paaram ko ang motibo. Nagdanan, siyempre, match report na sa PNP, di ba? Hanggang mo niyan, dahil pananggad natatapos kung anong investigasyon ka. Yes. Isalbata ng pangyari sa maabaka. Pangyari. Okay. So aside from that, ano pa naging purpose kang visit ni PNP kasapon? Basically, 2 months na VP, nagpasiring sa dyan, nagbisita man sana sa regional command, nagpasiring na sa ibang parte ka na so, nagpavisayas ngayon dito. Pakaskas man sana sa bisita. There is ang ibang hinapitan. Dahil naman VP. Pangyayari sa Maoraro. Okay. Sige. Pero big sugo kayo ni si Police Brigadier General Junel Estomo, ang pamayo ka na PNP Bicol, tutukan ining kaso ini, taday pwedeng mautro, ang siring ining bagay, Sige, pwedeng baga. maski na nga nila kumbaga ikukonsiderar na isolated case ini sa ladokan mga kapulisan dapat na ini pabayaan sigon kay PNP chief. Dapat lang. Yes. Oh, pero ang dapat na magusot ang badangog diyan kung ano yan, na-file na kikaso ining sa iyang busing. Ayan baga dapat iyan automatic ang, di ba? Yes, Yan nga automatic ng ibang ta. krimen, pag may bibungag tulos, pag may kung ano nangyari, padagos ang investigasyon ng pulis, mga pirang aldaw lang, pipailan kay kaso. Yan kung ang suspitsado, yaon mismo. O, di bagay yaon ang suspect. Di bagay. O, ano pa na-failan ng kaso? So sad. So sad talaga. Okay. So, NVP, padagos kitang mag-update sa bagay na ini. Wala pa daw yan. Medyo PNP mismo nagbisita sa nangyaring insidente. Pupunta daw si Ate Malo. Oo. Baka may development sa kayan, ha? Sir. Okay, sige. So, NVP, inisal na informasyon sa pagbisita ni PNP Chief Leonardo Carlos sa Bicol, particular na sa siyudad kan Legazpi. With Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat Ange sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Ano ba nga ning krimen dyan? Pag nangyayari, automatic yan. Makaskasag o kailan tulog kaso. Ano? Pero nga nangyari. Bakit wala pa? Bakit wala pa? Kasi po naman sa report ni Angie. Al Armario nasa linya. Paring Al, good morning. Malalim. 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 Buhay ng tao. Malalim. Okay na. Babaw na. Okay na. Wala
Wala, babalikan kita. Good morning. Pag-check lang ni Jay. Henry M. in the morning. Dito muna tayo sa mga text in the morning. Pati po ko tabi kay Nanay Choling, kasi Marge Butares, Canpao, Legazpi City. Salamat po. Apo tabi, pamasay, tiko-tiko, humapon to Legazpi, pira tabi, gari paano ang jeep. Surusuan, may mga kabit na nga na ang jeep, ibalik ang dating pamasahe. Ano, opisina bagahen kan aviation, yaon baga sa may airport sa Cruzada. Sa dahil lang ang opisina dyan, halos kataning kang DPWH First District. Yumigo, totoo yan. Good morning, Ate Kayen. One of my loyal listeners. Mga taga-daraga, maray na agad daw. Merry Christmas, mag-Jim's Coffee na po. Lahat pandesal. Keep safe and wear mask. Ka-fresh kang kulay, kambado mo po, Sir Hen. Gariman sa na 32. Kana naman kayo na naman. Kare na naman kayo. Ito, bigla sabi mo na. Gari piglansin mo naman ako babati po kay Susan Mantes. Good morning, Tabi. Good morning, Legazpi into the world. Salamaton sa Diyos taburuhay pagkita, God is good all the time, sabi ni Brother Dan Orense. Klima ko sa family dyan sa Cruzada, pirming nakatutok, Tabi, sa morning hearings from Papa Aster. Good morning, Tabi. Kuya Jonas Rosal, good morning. It's all the best. Wow, maugmahon ako, taatabon ka, Tabi. Sir, salamat sa mga batag, taday ka tinapaan. Sarawayo. Amigong Marlon D. Hingi ko ang Gcash mo at kung ibigay ka rito. Hello, Migo. Hingi ko Gcash number mo at yung ibibigay ko, di ko napadala sa'yo. Yung mananggad, Migo. Inabunaran ko na ito, Migo. So, ano yan? So, 500 na pigkuan mo. Promise mo. Arin tabi ni Migo, ma-sponsor ka duman sa kuan. Arin nining ipapadara mo tabi sa kuya na ano yan, naka-show. May sponsor kami duman sa kuan sa Wish Ko Regalo Mo. Si amigong Marlon D. Wish Ko Regalo Mo. May sponsor ka duman, Migo. O, ano papadara mo lang, so 500 pesos na pig promise mo sa ko. Gariman sa nangayan. Gusto sabihin niya, kampad, gariman sa nagsulisit ka. 300 pesos ito. So gusto tabi dyan na mag-sponsor mga tugang sa mga akita sa Wish Ko Regalo Mo, 300 pesos per headman sa na ito. Ako nag-adapt pa na ako kay 10 na aki. Itong 10. 3,000. Kaya ko man ito sa Luwayan. Mataon na akong 1,500 sa pizza 15, boda pizza 30, 1,500 man. 3,000. Good morning, Bossing Marlon D. Good morning, tabi sa imo, ha? Pakigreet po, pamilya is atin ang istansa naka-tune in sa DCGB. Sabi ni Cheat ate. Yan, ha? Good morning, tabi. Ay, Cheat, ha? Happy birthday to you. You're going older now. Okay na ba? Wala na. Ay, nakulong pa, oh. Good morning sa mga taga San Roque, Daraga, Albay, from Miletro, Brigada. Sugabos kayang nagadampig record na taram tungkol sa COVID. Sabi kan texter ta. Good morning. Hello, yun nagtasang pamasa sa tricycle. Ini pong matrix na tod adalang ko muna. Taday ko pa nasabutan kiparay. Binaba na po sa pamasahe sa Legazpi. Binaba na po sa pamasahe. Pa-shout po sa Pamilya Africa, always nakikinig, at sa lahat ng mga taga-Puro. Salamat from Karen Sale ng Puro. Mga taga San Jose Maslog, pirming nagdadangog sa imo. An Familia Arimado. Okay na, Jingsi. Ha? Piyo man ang pigrit ko si Piyo kaswapon. Ang simbagsak ko ni Piyo, salamat nga tabi. Siyempre, ang bagaan. Pero pigahalat ko so, padran tangayan nga gipansit. Ora. Si Shirley, di ba? Happy birthday po kay Pamang kay Ralot.
Yun ang Kiwalo Daragalbay from Nana Meletro Brigado. Lyra Lutivio, happy birthday. Belated happy birthday kay Pio Fernandez. Saka kay Ate Shirley Dilomen. Sa Muya Tabing Accounting Admin ko sa DCGB. Happy birthday, belated happy birthday sa Muyang Duwang Pagiriban. Good morning, Tabi, sa Macedonian Heriters. Tabi, good luck po, supporters, NBA supporters, Team Dallas Mavericks, and Los Angeles Clippers from Nakandula Drive, Gugun, Legazpi. Thank you, Jerel. Good morning. Ang office, okay na to. Kaya pala dakulon man sa pila sa Jollibee. Siguro, pag ali sa vaccination, diretso man sa pila kan Jollibee. Una ko, may ayudang pigtatao. Bako sa kara. Kasuhapon mga tukang dit pang magbaralyon so tao sa mga mall. Kasuhapon ay sus ko. Dit pang magbaralyohan so pandok kan mga tao sa mga malls digdi po sa Legazpi. Nakaragi ako dyan sa mga darakulang mall. Ay, kadakol kan tao. Apera ka iyan na kadakol kan tao. Kadakol kan aki. Henry M. in the morning. Henry M. Agadang ko totoo sa reaction sa Bata dati-dati ang nagbubuot kan IATF National. Ngunyan sabi kan IATF, itaw ang kwenta sa local government units ang desisyon sa pagpaluwas kan mga aki. Ako nindo ang sa likodan, ang logic sa likodan ka. Abo na magbota ang IATF kan bodaan sa tuyang presidente. Kapag iyan mga tugang binuutan mo, ang tablada sa presidente. Kunya na pag may nangyaring iba, ang tablada sa mayor, boda sa gobernador. Election baga. Tama, dudak. Baka kaya duda mo man sa Henry Mian? Yan tabi actually, duda ko man sana. Sa dati-dati ba, sinta nagbubuot ka ako, sino ang kwentang ngunyan sa mga alkalde? Bako na ang tablado sa alkalde? Bako na sa IATF National? Bako na sa presidente? Yan po, duda ko man sana. Perception ko man sana. Diba? Analysis ko man sana yan. Pwedeng iba man pong analysis nyo. Report, hali po dyan sa lawas. Nasa linya po mga tugang si Pading Alarmario. Minabalik sa mga istoryang mainit. Sa morning hearing. Pading Al, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, Bale. Piging ko ananggan ko niyan kan mga politiko, lalo digdi sa lokal na mapaugma ang mga butante ngonya na haraninahan kapaskuhan na sineleksyon. Manlain-lain na mga bisyo, habit sa taraw ngonya sa mga barangay. Yaon ang tupan, livelihood assistance, ayuda sa mga paraoma, transport group, ngonya na simana, schedule man. Sa mga senior citizens digdi sa Legazpi at sinipapang sektor sa probinsya, si Gobernador Alfonso Pizarra padagos pa ang ayuda sa mga paraoma konya na simana magiging bisita si Secretary Silvestre Bello tan dole para sa tupad program pagi na ibang politiko may mga nagamanaman na ayuda may mga pamasko na ipapanao para sa iba-ibang sektor, bagay na ikinakaukaman ini kan mga mutante sa barangay dahil ang gabos sa biyayang ini efforts man kan mga politiko para mapaupasinda asin kunya nakapaskuhan lalong-lalo na kanina ang eleksyon. Yan ang mungkalas ka may informasyon digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, paringal. Hali po dyan sa lawas. Ako habo kung magdugtong kan mga araw ka na ito. Baka mapasalaan sa kuyang idudugtong. Ding. Baka mapasalaan idudugtong ko. Ay, madadagit sa ko. Basta morning, Henry M. Kaya, nagugunto sa na ito. Di ba? Abo ko na agad magbadrudugtong pag ang istorya tungkol sa politika. Abo ko talaga. Na baka mapasal ang pagdugtong ko, ma-misinterpret ki iba. Good morning. May sumbong ako. Sumbong baga ako. Ako ngaya boss, oh. Lemo na ngaya. Palibasa ngaya boss, oh. Linga na ngaya boss, oh. Ano mo na ngaya boss? Ako ngaya boss na pinasabita na ngaya kita boss. Diba? Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim.
Yes, so salamat sa dito maray na sa mga para tabay sa mga dagdag manyatong mga istorya. Alis ako yung area of responsibility na mamalit naman ta BBP ang mga drug buy-bust operation kan mga polis. Iyo. Hindi sa third district, kanas matrayon po ang mga operasyon. Nakaaging simana haros nagkapira na mga suspitsado anos nagkadarakop sa magkasiriblag na mga lugares sa Sinigua na mga ebidensyas na nagkakurua asin latest naman ngunyan sarong 25 anyo soltero isinairarom sa buy-bust kung saan silaod ang subject si Amelin Ligaw taga Purok 5 Tinago Ligaw City. Combined elements ini kan mga pulis sa Ligaw albay PPO PIO asin iba pa an nakuha sa suspect apat na small sachet ning pinagtutubudan na Shabu. Yes. Ang kantidad kan sarong sachet sa buy-bust transaction 1,000 pesos. Sa presente, ang suspect na sa kustodya kan Ligaw PNP para sa nagkakanigong disposition. Gustong sabihin, ang droga nagpupo na naman magpunayap. Isus ko, G. Ito nga ning sarong kandidato para presidente. Kukuin ang pigitirada. Yung baga, sa pigtatumbok baga. Hindi ko mga syabuman sa mga syabubuda marijuana. O itong sarong kandidato para presidente, cocaine ang pigtitira niya. Yan, ang latest baga duman, natangyatan, pag nagtataram ngayon, nagatiwi-tiwi ngayon ini. Hiniling ko man ang gad giso ang giso. Deko aram basta dai pa magkipig ng aranan ng presidente diyan. Gua bagang pigtutumbaw. Dai pero dai na pig ng aranan. Ngonya nan latest naman oni na ilingan nga eta nagtitiwi-tiwi pag nagtataram. Pigiling ko man ang gadiyo. Awinda. Tama. Okay. Tiwi. Pagyari sa maabakan. Kaya mag-ingat. Okay? Jimmy nasalita di si Jimmy. Basta mo. Pagyari. Henry M. Sus ko. Nga pot dyan, iyan pala, nag-cocaine na kan mga nakaaging aldaw pa, na niya pinadakop. Tango niya na mga eleksyon sa Kabinalbalan. Alas 5:39 na. Sa muyang pagbabalik ang mga headlines sa Lado Nacional. Magalipas lang ganyan. Oras para sa lokal ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa Oraldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa Oraldao. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pinipili ko itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho
po kita nin pinili. Ako po si Leni Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirab, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, thank you, thank you. Salamat, baby girl. Newspaper front page, enot sa morning hirit. Newspaper front page, enot sa morning hirit. Dimang kita kay News Manager Marty Lacruz. Panigmar, good morning. Good morning, BB. Good morning sa mga taga-Tabay. Headlines mo niya ng pagkaaga. 15 million jobs. O itong vaccination jobs. Paguna ako trabaho. Kayang makamtan sa 3-day vaccination drive. Paguna ako trabaho. JABS pala. Mantang sobra 3,000 na recoveries na rehistro kang Pilipinas. Pagbabawal sa mga aki na maglawag sa mall, ngay pa daw kay Puan siguro sa DTI.
National Vaccination Day, dapat suportaran ka mga namamanuan. Mantang sufisyenteng supply ng COVID-19 vaccine, siniguro kang gobyerno. Nakikig ako pa di kang katulos na karibok. Nakikig ako eh. Kasubang hapon sa nag-obserbar ako sa mga mall. Pagabaral yun sa pandukan mga tao. Roger. Oh, grabe. Oh. Baka pa manda pala, sabi kan dito. Ay. Day pa ngayon, day pa. Okay, sige. Good news lamang. Pantulong si Mana. Na? Rollback. Uy. Pero nakula, Pira. 10 piso. Pira? 10 piso. Piso. Saan yan? Tapos, Gas. gasolina, diesel, kerosene. Oy, very good ha. Good news. Aha. Cocaine blind item ni Presidente Duterte, ibibiripikar na kang PNP. Ngunyan pa sana? At anong sabi nga ni Senador De Lima, Ngayon pa lang? dapat pala yun ang nakakulong. Matagal niya na palang alam, dapat yun ang pinakulong, hindi ako. May urag ban sila At wala namang napapatunayan sa korte hanggang ngayon. O, tas dilema, pero na-dismiss na kaso sa iya. Duwa na? Tapos, dahil man baga, Diba? O, tapos ngunyan pala, nagwaki na sa luwas na nagko-cocaine. aram na pala niyang halo yun. Dahil niya pigdan ako. Pangyayari sama. Pati si pulis, ma-investigar pa sana. Roger. Pangyayari. Ayan, okay, mga bangko nagagaling tabang sa Department of Justice kontra sa cybercriminal. Kaya ingat po kamo sa mga phishing. Tibaan kung madali ang mga pinagsaray-saray dito. Iyo, totoo yan. Kaya magpara basta timbag sa mga data bistado. Alright? Okay, mga taga Santo Domingo, iba po mo niya na pangapudan ang lokal na gobyerno. Magpabarakuna tabi. May duwang vaccination sites ko niyan. Tama yan. Diyan sa, sa Santo Domingo. Pfizer sa AstraZeneca ang itutulok tabi. Oy, very good. Itibon ini sa Potenciano Gregorio Recreational Center, sa gymnasium dyan sa sentro. Tapos sa gymnasium duman sa San Andres Resettlement Site. Ayun. Pero pa ding jobs yan. 1,000 ang target tabi. 1,000? Roger. Dakol na talaga kitang bakuna di. Dakol na talaga kitang bakuna. Dakol na bakunang pig-uubos. Pig-ubo. Ubusan niya, tabaka makarawan niya. Tapos, sapit sa 29, 30, 1, yan, igwa pa tayong bakuna. Yes. So, tigalat akong i-declare na holiday day pang nagluluwas sa BBP. Oh, wala pa no? Para po. 30, ano no? Roger. Pizza uno? Pizza uno. Oo. Ano daw ko ng gabos na bakuna? Ito over na gabos sa LGU? I mean, sa munisipyo, Bura Syudad? Ang kunya pa na-challenge ang BP, kung dahil maning sarayan. Iyo nga ni, kung dahil sarayan man. Kaya baga perming Kung nag-aaling sa dyan. Albay baga, may sarayan kita. Iyo, pero... Baga sa DOH. Roger, pero sa mga munisipyo kaya, di darak ang albay. So pagka-transport, ano? Di darak ang ambulansya. Oh, pagka-transport yan. Buda, so LGU baga, may binakal dyan na facility na pipagamit sa gabos. Roger. Na itakan kang bakuna. Iyo, pero iyo manggiraray baga. Matransport man giraray, ano? Alis sa dito, it's around sa albay. Sa albay, it's around sa munisipyo. Iyo. Yung time kang travel, saka ano, yun ang... Iyo mananggan. So, travel time. Maray kon ang gabos na LGU, igwang sarayan ko ta. Maray. Maray, ang paliwanag mo pa dito na may dugtong ko tako eh. Alright. Basta ko ng paradudugtong una talaga. Maray man talagang di ko nakita mo paradudugtong. Magdangog na muna. Yung tabi yung mga headlines, kung yan ang pagkaaga, ato dyan kang PY's Enterprises, ang pagka ng Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, Purok Dos Rawis, Legacy City, ang pahangan LTO, at yung LTO Regional Office, Basta Radio. PYC nyo yan, 24/7, konektado ka. From your base, Mardela, Daig Iba, good morning. Salamat, Parimar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Parimar, sa mga istorya sa Lado National. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tukang na ang pinagagamit na panukat. Ang pinagagamit tabi ng mga panukat o kaya mga standard na mga panukat sa ano yan, mga tugang hali sa pilyedo ng tao.
ang mga panukat sa anapod kaya na mga electrical units. Anapod kan mga tugang na mga electrical units, halip pala niyan sa apelyido ng tao. Ang ampere, ang volt, and watt, halip po sa tunay na mga tao, bago yan naging electrical unit. Si Andre Marie Ampere, namundag kang 1775 hanggang 1836. Siya po nagtao mga tugang kang pangaran sa unit of electric current na tigaapod na ampere. Sa kuryente ni Jing, tama mo, di ba? Aram mo yan, ampere, di ba? Si Ringman, he was po a French physicist. Sa ibong nalado ang volt, hali po sa pangaran ni Alessandro Volta, namundag kang 1745 hanggang 1825. Sa pong Italian scientist na kunhain iyo po ang nag-build kang pinakaprimerong modern battery. Okay. Si Ringman Tabi, mga tugang ang electrical power na watts sa pag-compute sa pagitabi kang watts, kaya W-A-T-T-S, watts. Iyan po mga tugang hali man sa pangaran ni James Watt, 1736 hanggang 1890. Pero pong Scottish inventor, kaya po mga tugang nag-create kang steam engine. Yung pala, puro dyan ini kuryente, ang watt, tapos ang amperes, at saka volta. Hali pa lang kay Alessandro Volta. Paguno kay Ay de las Alas. Uno kay Ay, pelikula ba ni Ay na Volta? Kay Alessandro Volta pala. Paningit sa Morning Hirit. Report, hali po dyan sa lawas. Nasa linya po mga tugang. Mega Force Patrol. Lowen, ay bit-bit na istoryang may init sa morning. Pasok, Lowens. Lowens. Yes. Hello. Morning. Morning. Okay na? Okay na. Go. Roger Tapi Yan. Pipig, good morning. Asin na good morning sa gabos na mga paraan Happy na. Good morning pa. Siyempre, Yes. Okay. lalo na pag nadangog ko na ang boses mo pagkaaga. Pwede. Masarap mga ni Hado. Hado. Mga Lalong madagdag sa regalo. believe naman ako sa'yo. Matindi naman ang sa mga plate ka sa St. Raphael Academy. Iyo, Alumnus ka palang kang St. Raphael. Roger to that. Payong ka. Congrats ha. Thank you so much. Good morning sa mga taga St. Raphael Kay Academy. Sister Mylene. Sister Bustilo. Mylene. Ang Ayan. principal. Pura sa Mga gabos na parantabay mga mo pala na estudyante yan, kan Tabi, St. Raphael. Oo. Mga parantabay mo palan. Teka magparataramay na kulog itang paradangog. At ang igwa. Ikaw Mga parataraman. Tig parantabay mo. nagkapera sa natin. Pag parataram kitang dakulong kitang paradangog. Pigadalang kitang kalaban. Tayo na pa na makadaog. Iyadalang kitang kalaban. Pangyayari. Bertod nga kan Henry. Pero nga na ano ini. Iyadalang ang kalaban. Yan. Ako, sisipot man ako kakaisip kung paano ako mag-innovate. Ako na kang kalaban eh. Ay, karaw lang ito. Bugiro ngayon si Mr. Macedo na. Okay, sige, go. Roger Tabi BP, sarong rank number 10, regional most wanted person kan PNP Region 5 na taga-siyudad kan Parañaque sa Metro Manila kun sa karsel pagkatapos na aristaron asin susugon kang kapulisan kan Legazpi City Police. Atin Parañaque Police dahil sa kaso nin panlulupig sa water blink water refilling station sa Sukat Parañaque. Basado sa police record kanipatura, ang suspect na sinusog pa sa Metro Manila iyo si certain Bobby Lopez Mirandilla, residente ka na sambitan ng lugar. Sa pinagkasarong elementos kan mga kapulisan, sinusog mismo sa lugar kan ipatura ang nasambitan ng suspetsado para iserbi ang mandamiento de arresto ng pedaluwas ni Judge Ruben Caretas kan RTC 9 Legazpi City para pahampangon ini sa kaso ng statutory rape o panlulupig na warampiyan sa pinagre-recomendar para sa iyang paramientras na libertad. Pangyayari. Yaon na ini sa ipatura
para sa formal na disposisyon. Hearing man ta BBP sa man na rank number 7 most wanted person ang kunkun sa karsel pagkatapos na makahampang sa kaso ng murder o panggagadan sa Purok 6, Barangay Bañadero de Legazpi City. Ang suspect basado sa Legazpi City Police iyo si Mark Jeric Acejo Trafalgar alias Makoy, saro ining 16 anyos na soltero na residente kada sambitan ng lugar. Iniinarestar man kakapulisan dahil sa bisa kan mandamiento de arresto ni panaluwas ni Judge Damidel Awayan Losito kan RTC Branch 1 Family Court sa Legazpi dahil sa kaso ng murder o panggagadan asin kasabay pa iyan is like physical injuries asin maltreatment na warampiyan sa pinagre-rekomendar man tang pinagdadangog ang kaso. Hearing man ang suspect nasa kustodiya ng unyan kan Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Sigun man sa pakikipag-ulay kan DCG Beños kay Legazpi City PNP Chief of Police Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita, tinda seryoso sa pagkondusir ng mga manhunt operation para madakop ang mga wanted persons sa ini saro sa paagi kan syudad o kaya kan ipatura ngani na mamantinir ang pasi orden sa syudad kan Legazpi asin ngani na mabawasan ang kriminalidad. Okay. Roger, mientras tanto tabi BP digdi sa daraga sarong construction worker kunkun sa karsel pagkatapos na magwala-wala na buyong asin may kapot-kapot na itak. Barangay Peña Francia, Daraga Albay. Ang suspect iyo si Melchor Lizarondo i Magdaong, 30 anyos, taga Purok sa Iskan na Barangay Peña Francia. Sigun sa impormasyon, banggikan Sabado, idinarasay patura ang suspect kan mga barangay officials. Tasigi kay ini Ansuriyaw asin nagaagdanin suntukan sa indang lugar. Kasi dangan nakakaistorbo na kung kaya ini inarestar asin idinarasay patura. Ana sambitan ng suspect dinarasa hepatura asin ipinasairaram sa regulatory period asin napapahampangon kung may magkaso laban sa iya. Okay. Roger, so yan tabi BP ang mga istorya sa biyaheng Legazpi Daga. Ako po si LBB. Salamat, Lowen. Biyahe ni Lowen. Hali po dyan sa luwa. Alright, sandali lang. Tamay mga reaction muna kita bago kita magbareta. Ano? Sabi ni Jeril na Aranya, sabi mo baga ma-election, style niya yan, manok niya si... Pero katandim ang aki niya, kaya dapat mamulat na ang mga botante. Good luck to all. Yeah. Good morning, Henry Kasudma. Grabe tao sa SM. Ultimong saradit na mga aki, naka-stroller. Ipinagpapasyar bagagari. Pagawara ng COVID. Sabi ni 60 to 25. Grabe, ano? Good morning, Henry. Ngunyan, pwede sa mga aki sa mga malls. Dapat mabantayan kan mga PSO sa mga nakamotor dyan. Tamiling pwede na sa mga aki sa mall. Dapat sa mga aki magpuon sa edad na 7 pababa. Pagbawalan ni angkas sa motor. Bata 2-2 ang angkas, BPN. Pangyayari. Adi, yung mananggadi yan sa naobserbarang kasuwapo na Domingo ta, siyempre nakabilo man pinaluwas sa tuyang mga aki. Yan po so nangyari. Reaction mo na kadakul kan text palan. Good morning, Henry M. Pipaga-baksin ngunyan ng AstraZeneca tamadali ng second dose. Dati baga po kasi after 3 months before mag-second dose. Ngunyan po after 21 days na lang. Gusto ko lang pong maintindihan. Sige po, takahapot kita kaini ha sa mga ibang mga nag-vaccine ka yan. Di ko po kaya ipaliwanag iyan hapot mo. Ha? Good morning, Tabi. Kabangi man Tabi, kaming mga barangay official kan Tagasta, Kanal Digis Simbahan, Baraduho na. Luwens! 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 Ano nangyari kan sa follow-up mo Tabi sa Tagas? Ha? Taon ni may diger. Ano nangyari kay ni? Bari pa po si Mayor Vic kay ni. Pina-follow up kay Luwens ini. Ha? Luwens? Apoy doon Tabi ako Luwens. Gabos. Ano nangyari po sa follow-up mo sa problema sa Tagas dyan sa may simbahan na barado ang kanal? Lang ako na BBP si Kapitan Warren Bahilyo na aksyonan ini. Nga nagduma naman si Engineer Fiel Montaliana. Nagduma na si Engineer? Project, nagkondusir naman naman ta BBP din mga magkakanigong aksyon. Sa indaw dyan na parting iyan. Susugon ta tabi BBP giraray. Basta nakaurong mo si Kapitan Warren. Nakaurong ko na tabi BBP. Bahilyo na aksyonan ang problema na baradong kanal dyan sa may, ano nga ng purok yan? Sa may San Ramon Nonato Pares. Sa may San Ramon Nonato Pares. Kinonfirm ni Kapitan na barado yan? Ano po? Kinonfirm ni Kapitan? Aram niya da?
Aram niya tabi BP? Oh, saan naman ang sabi ni Engineer Montaliana kung Ang nagduman sabi siya? ni Engineer Montaliana, pagkatapos ka na pag-aksyon ni Kapitan, yaon lang daw sinda sa likod ka na barangay council kung ano pa ang pwedeng maitabang. Ah, di pwedeng ipakaw na tulo siya ngayon na Lunes, ano yun pabungkal na yan? Oo, Roger tabi BP, tari paron tangon yan. Gari, di daw sinda sa action ni Kuana, ni si Kon, iyan sa Legazpian, tapos ang ka Engineer Ibo. Di pwede ngunyan Lunes yan. Ano? Apalo pa daw tabi ko sa diyan sa 7:30 to 9 ha. Roger tabi Kadyan BP. tamatisting man ang abilidad ni Engineer Montaliana. Ano nga ang first name Engineer Montaliana? Engineer Fiel. PL Opo. Montaliana. Roger. Oh, de ko ini masyado midbid si Engineer PL. Pero aram ko Montaliana ang apelyido, taga Daraga siya. Roger. Yo, o sige na pala pa daw to 7:30 to 9. Baka pwedeng ngunyan si Manang ini madiklag yan. Roger tabi BP. Yeah, okay, sige. Roger, Salamat. thank you. Salamat. Okay. Good morning, sir. Kadaklan maglaog sa mga aki sa mga mall. May mga dayo pagmasid ko lang. Play safe ang IATF, sabi ni 2175. Good morning, Tabi. Maugmahon ang morning mo. Paki oro-otro po kang kaso kan COVID uya Bicol. Paano kan mga pigabareta mo an pagkamsor ka pa lang. Bigla nag-brown out. Uya sa Virac. Salamat po. At ito na alas 6. Uliton ta po Diyan pong alas 6. Babati po sa mga taga-Baryada. Si Ate Deard, Kuya Arab, Phil at Jelly. Happy iyo ay oni pa lang sa kan sa tagas Daraga Albay. Aha, ay sandali. Igso pera surul bakang ngunya na si Mana ay sobra data piso igso. Dai pa man sa aga iyan tama Lunes bagang ngunyan. Sa aga iyan Tabi Henry M, good morning. Tabi baga ni Tito Soto dapat daina biga para gamit ang mga programa kan gobyerno kan mga politiko. Ayan. Okay. Sige. Kuan man sana yan. Baka kamautan man ng tumaba. Diba? Okay, bago kita magbareta, takadakol kita ki Isus ko kadakol kang comment. Teng Broquesa, pig-share ko Tabi share programa mo niya na aga. Salamat Tabi Teng. Arlene Garcia, good morning. Milet Red, good morning. Sandagon Bano, good morning from Catanduanes. Raymond Montero, Renante Alcantara from Bato, Rosemary Abion. Happy birthday po kay Marivic Macarilay. Lorna Thomas, good morning Tabi sa mga taga Bicol, Ginubatan, hali sa Indianapolis, Indiana, USA. God bless po. Salamat. Online po kamo. Sige po. Ma'am Lorna Nozaris Thomas. Good morning. Jerome Gregorio, good morning. BP Henry, nagdadangog kami digi sa Purok 5 Upper Bunga Bakakay Albay. Seiji Palma, good morning po ma'am. Good morning ngaya Tabi. Okay na. Okay, sus ko kadakol tang mga viewers sa nang ano sa ibang comment digding. Shout out po sa mga taga Mayon Daraga Albay, kay Mabel Anyunuevo at sanang San Roque, Legazpi, Janet Mandol ng Taisan, sabi ni Jerome Melanes. Okay. O bueno. Aha, ang mga bareta sa morning hirit, susunod na. Makalipas lang po ay sandali. Dali lang Tabi, Kuya Nemi ha, nag-aarabutan lugod so. Manggura na pong pamasay sa Legazpi, ay madali po tantaon ta, pag igana lang ko ng kasabago, pagkatapos kanyos, saro-saroon tayo ni ha, alat-alato nindo. Halabaon, halabaon. Good morning kay Ate Bay sa Barangay San Roque. Good morning. Ang kaso dyan sa tagas, ang remedy, ipasup-sup na mo na emergency action. Yun na nga na yan eh. Ako ko kay puwanta sa yan, sa mga nasa gobyerno, dapat makaskasan action ta. Dapat nga ni proactive kita. Bako na reactive kita pag may problema, saka ma-action. Diba? Dapat proactive kita na mantinido. Halimbawa, kanal. Dapat mantinido yan na malin na bako ang barado. Tanganin pag uminuran, hindi pumasok nga dyan tubig. Diba? Haday na paggalato na magbara, tapos nag-uran, buminha, saka kita ma-action.
Naramdaman ko lamang sa lecture sa buya ka ito ni Professor Frias diyan sa Institute of sa graduate school sa Bicol University sa Jesse Robredo Institute of Governance. Ang saro sa natandaan ko saya dapat ang niya sa lecture niya may prinsipyo siyang pigidiscuss. Dapat gabos na nakayaon sa gobyerno lalo ang mga leaders in gobyerno dapat proactive. Paghalato na may mangyari saka po ma-aksyon. Kung reactive kita, talagang may problema kita. Sige, saan sususog ta na mangyari ang problema, saka po kita ma-aksyon. Halat ko na ta, matimpladan mo na akong Jim's Coffee ta. Alas 6 na, matimpladan mo na akong Jim's Coffee. Madali sana, Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pinipili ko itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Leni Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Gumagaan ang inuman pag Sunbed Light. Uy!
Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light! drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:14 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw na Lunes 22 kan bulan na Nobyembre. Detalles kan mga bareta sa lado lokal. 39 persona po ang nagadaan sa kaso ng COVID-19 sa Bicol. Susog sa report kan Department of Health kasuhapon. Sa 100 o kaya sa 39 yan, nagresulta po sa total na bilang na 1,715 na ang gabos-gabos ng nagadaan dahilan sa COVID-19. Sa ibong nalado, nakarestro man ng panibagong 149 na recoveries. Ang Department of Health may kinaraman sa helang na COVID-19. Napag-araman, mga tugang na 28 lang ang naidagdag na kaso ng COVID-19 sa Bicol. Unahin kinabibilangan kan saro sa Albay, saro sa Camarines Norte, 17 sa Camarines Sur, 5 sa Catanduanes, 4 lang sa Masbate, asin dahil kidagdag na panibagong kaso sa probinsya kan Sorsogon. Sa ngunyan ang Bicol Region, Iguaque 5,000. 651 na aktibong kaso ng COVID-19. Mantang sa kabilugan, iguana ng 46,500 na persona na tinamaan ng COVID-19 sa Bicol Region. Suspitsadong sa droga sa Catanduanes, nadakop kan Philippine Drug Enforcement Agency 3,340,000 pesos na kantidad nin shabu na recover kan mga otoridad. Detalye kayan kay Ange Galero. Saro na namang high-value drug personality nadakop kan mga miyembros kan PIDEA Bicol sa probinsya nin Catanduanes. Sa report kan nasambitan ng ahensya kay kan PIDEA Bicol, pinanginotan kan sa Indang Catanduanes Provincial Office katabang ang mga kapulisan ang sarong bypass operation sa barangay Kabugo, Bato, Catanduanes. Sa operasyon, na-arrestar ninda ang target na si Ray Arcilla Ibagajong, 43 anyos ini, laborer as in residente kan nasambitan ng barangay. Nunfirmar kan mga otoridad na 2 pidasong heat-sealed transparent plastic sachet ng shabu ang nakumpiskar sa nasabing persona mantang iniiguanin gabat na 50 gramos sa may kantidad na 340,000 pesos.
Ngunyan, mahahampang ang aresadong persona sa kasong pagbaylar sa RA 91651 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dagdag na bareta, Ans Galero, Matapos may baba ang alert level status sa Legazpi City dira kan COVID-19, naturusan ang mahigpit na natugutan na ang paghigpit o naturusan ang paghigpit sa mga pampublikong lugar. Ang siring na bagay na notaran sa Sawangan Park pati na sa Legazpi City Boulevard kung sa kadakol ng mga residentes pati mga may edad asin mga aki ang namasyar tanganing masangab lamang ang preskong paros hali sa Albay Golf. Siring man maglakaw-lakaw asin mag-ehersisyo. Maski na nga ni buwelo na alagad kinakaipon pa manggiraray na magsunod sa minimum health protocol. Siring man magsulog din face mask pati ang mga aki asin social distancing. Sa ibong nalado, maski sa mga malls, belo naman ang mga tao na mamasyar asin mamakal kaiban sa indang mga kakian. Bypass road sa napig-develop kan gobyerno lokal kan kamalig bilang sarong destinasyon ng mga turista. Alagad ang nakakaraot ang mga truck na mga orig na dyan manggiraray nagpaparada asin minaresulta sa maraot na parong sa sinabi ng lugar. Jimmy, nasalita sa report. Di-develop kan lokal na gobyerno kan Kamaligan Bypass Road na maging tourist destination dahilan sa lantadon digdi ang view kan bulkang Mayon na yun ang nagtatawang atraksyon sa mga nag-aaragi digdi, mga turista lokal man o maging mga taga-ibang lugar. Sa tuyong pagkahapon, pigdadagsa nin gulping tawo antos banggi ang lugar na ini pan pig-organisar ini ni Mayor Caloy Baldo an watak-watak na mga paratsinda ibinurugtak biniriyo ini sa sarong common area an pagkabanggi patok na malay an mga tawo dakulon an problema an mga truck na mga urig na nagpupurondo digdi para karigoson asin minsan digdi nagpapaaraga para magpahiringalo ang mga driver asin painante napapastidyo ang mga yaraon digdi lalo na ining mga nagninegosyo lalo na ang mga na mga may kaunan dahilan sa mabataon an alis ngaw kan mga orig na ini iyon hali pa sa Mindanao na ipinagtatransportar pasiring sa norte kung sa digdi sa bypass road digdi ini pipa hiringaluan asin kikarigos purabir naman idiretso an biyahe binawal na ini kana lokal na gobyerno ang problema dai man napupundo kung sa ilang bagay ini pigahagyat ang political will ni Mayor Baldo na kung ano ang paghururunan daak unong sa bagay nini na bawal digdi dapat mangyari dahilan tayo ini ang makakagaba kan maray na imahen asin kan sarong lugar na tourist konsideradong tourist destination. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, nabuta po ang sarong sarhento matapos atakihon nin sarong koronel nin pasang baso sa mata mantang nagiirinuman sa laog kan Campus Mion Ola sa Legazpi City. Ang biktima na midbida na si Police Sergeant Ricky Brabante na nakadestino sa Regional Mobile Force Battalion 5 asin sa ngunyan nagpaparahay pa ang suspitsado na midbida na si Police Colonel Dolnoan Dinamling Jr. na makakampang nin kasong administratibo. Sa ibong nalado ang pulisya ang masimbag sa gabos sa gastos ni Brabante sa ospital mientras na pinafa-investigaran naman ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang siring na insidente. Bareta, mga tugang sa lado lokal. Sarong mekaniko gadan matapos maaksidente sa may Divine Word College High School. Lowens Barcena sa detalye. Sa Inas
swinerting mabuhay ang sarong 54 anyos na mekaniko pagkatapos na maaksidente sa pinagmamaneho kaining motorsiklo sa University Road kan Divine Word High School sa Barangay Cruzada, Legazpi City kan Sabado nin mag-uugto. Ang biktima basado digdi sa Legazpi City Police sa sakay kan Honda Beat color red as in black na may plate number EH9408. Iyo si Certain Noli Binosa E. Miranda na taga Barangay 16 Washington Drive, Legazpi City. Basado sa inisyal na investigasyon, nagkurbada ang nasabit na biktima. Ali sa Akinde Drive pasiring sa University Road sa lugar. Alagad, aksidenteng nakabangga ini sa konkretong flower base as in lubi nagapak sa sementantong kudal. Rason para magkaigwa ininin head injury. Dahil lang kang insidente, nagsuspender nga ininin irido sa payo asin kan idinalagan sa ospital sa BRPTH, idineklara ining death on arrival dahil sa sinabar ka ining tama dulot kan insidente. Sigun sa Legazpi City Police, aro ini konsiderado na self-injured accident asin ang pangapudan ng kanhepe kan Legazpi na si Chief of Police Lieutenant Colonel Robelon Bitita na mag-ingat sa pagmamaneho dahilan taan aksidente na ipinagpipinsar. Dagdag na bareta, ako po sa LBB. Matapos makapasar sa evaluation as in assessment kan Central Office kan Department of Education, preparado na po ang Sunshine International School sa Daraga Albay na magpuon kan sa indang face-to-face classes. Ngunya na aldaw, Nobyembre 22, sinabi ni School Directress Ophel Peralta, ang sa indang eskwelahan ang solamenteng pribadong eskwelahan sa Bicol Region na nakasabay sa 20 eskwelahan para sa pilot testing kan face-to-face classes sa nasyon. Pinag-asiguran man ni Peralta na maigot na ipapautob ang public health standards dahil sa 15 estudyante sana ang tutugutan na maglaog sa rong classroom. Ipapasunod man ang class schedule kung saan ang mga nasa grade 1, 2, and 3 ang malaog sa aldaw ni Lunes, mantang Martes as in Miyerkules man, Huwebes as in Biyernes ang mga estudyante sa grade 4, 5, and 6. Ginawa nindo ni Peraltan ang desisyon manggiraray kan magurang kung tutugutan ninda ang sendang mga aki ang physical na magatindir sa klase. Bulan pa nin Septyembre kan makumpleto kan mga maestra sa Sunshine ang bakuna kontra sa COVID-19. Simbahang Katoliko pinag-antisipar na ang mga aktibidades sa Pasko. Al Armario sa report. Pag-antisiparan ang kandayo sa Legazpi digdi sa Albay at magiging sitwasyon pag-abot sa mga aktibidades kunya na kapasuhan, lalo pa pinapuelo na at mga tao pati mga aki na magluwas dahil kalmado na ang COVID. Sa mga parokya, ikunanin kanya-kanyang preparasyon sa pagdagsakan mga mapirima, lalo sa simbang gabi. May mga binilog naman ang health committee para magbantay sa sitwasyon na dahil magsusuan ang mga tao kapag simba. Sa naog, pwedeng makontrol ang crowd alagad sa luwas. Agad sa naman kasimbahan ang kooperasyon kan publiko para iwas manggiraray sa COVID. Mario, DCG. Iba pa niya to, mga tugang na mga baretang unyan sa lado lokal, sa rupong lalaki arestado sa Santo Domingo Albay dahilan sa illegal na badil. Jomar Bien sa report. Arestado kan Santo Domingo Police kasuod ma ang sarong residente kan Barangay San Isidro, Santo Domingo Albay dahilan sa pagtatago ni illegal na badil. Ini matapos na paunrahan kan korte ang kaagadan kan Santo Domingo Police na mag-issue nin search warrant kontra sa suspitsadong si Alexander Ayala Sr. Imarsan kan Purok 3 Barangay San Isidro, Santo Domingo Albay. Matapos na makuha ang search warrant, tulos na dinuman ang mga elementos kan Santo Domingo Police ang sa iyang residensya asin ikinundusiran search kung saan nakuha ang sarong kalibre 38 badil na may duwa pang bala. Dainin dokumento na naipresentar si Ayala at sa na magpapatunay na legal ang badil kung kaya ini na-arrestar na o inaresto kan mga miyembros kan Santo Domingo Police. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:26 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang dapat piliun, mayong digta ng korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit tapadangat ka.
Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. This is a paid advertisement. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo pinakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pipili ko itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Lenny Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, pawid. Kusog kang tama, pero bakun wasak.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHD. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang na irehistro po kan Department of Health ang 2,227 na kadagdagan na kaso ng COVID-19. Dahil ang digdi nasa 21,101 ang nairehistrong aktibong kaso sa bilog na nasyon. Igaman din nairehistrong 3,352 na narahay kung sa kabilugan na numero kaini nasa 2.8 million na sana. Nasa 175 man ang dagdag na nagadaan sa pinaka-total kaini sa nasyon na 47,074. Sigon sa pinakahuring report, may duwang laboratorio na baka operational kan Nobyembre 19, 2021, mantang igwang duwang laboratorio man na rin ang kapagsumiter ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base sa datos sa nakaaging 14 diyas, ang contribution kan apat na laboratorio yung minaabot sa 1.5% sa gabos na sample na testing as in 0.5% man sa gabos na positibo na mga individual. Nakatalaan na mga tinder si Presidente Rodrigo Duterte sa ASEAN-China Special Summit sa pagin video conference bilang pagiromdom sa 30th anniversary kan dialogue relations kasimbagan ini sa investigasyon o sa imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping para tukaron ang achievement kan ASEAN-China dialogue relations sa nakalis na tulong dekada asin maglatag nin plano sa futuro. Magiging co-chairman sa summit si Xi asin Sultan Haji Hassan al-Bolkiah kan Brunei Darussalam. Nasangon niyan chairman kang ASEAN 2021. Kaibahan sa mga pinagalaoman na tutukaron ang posisyon kang Pilipinas sa panginot na aspeto din kooperasyon as in regional issues. Magkakaibahan ni Presidente Rodrigo Duterte sinda Secretary Teodoro Locsin kan Foreign Affairs as in Ramon Lopez kan DTI o Department of Trade and Industry. Bareta sa ibang nasyon, nadagit po si US President Joe Biden matapos mabswelto ang sarong teenager na buminadilgadaan sa duwang lalaki sa nangyaring racial unrest sa nakaaging taon sa Wisconsin. Ang presidente nagpahayag kan sa iyang pagkadisginar sa hatol sa sarong written statement matapos sabihon sa mga journalist na suportado niya ang desisyon kan mga hurado. Si Kylie Rittenhouse, 18 anyos naghihibi kan mabsulto sa gabos na kaso sa pambabadil sa Kenosha kan Agosto 25, 2020. Nagkaigwan ng protesta sa kinaluwasan kan trial na nagbanga naman sa mga namanuan ang US. Ang sinabi ng persona dit pang magkulaps kan maaraman na siya kan naaraman niyang ansayang sentensya gikan sa mga hurado kumpuesto din 7 babae asin 5 lalaki. Pagkatapos nin tulo may kabangang aldaw na deliberasyon. Ang dating police youth cadet acquitted man sa 2 counts nin intentional homicide, sarong count in attempted homicide as in 2 counts of recklessly endangering safety. Inako kay ni na ang pangbabadilgadan kay Joseph
Rosenbaum, 36 anyos. Si Anthony Huber, 26 anyos. Asin nalugadan man na si Gage Cross Crunch, 28 anyos, alagad. Pinanindugan niyang ginibo niya ini bilang self-defense o pagdepensa sa sadiri. COVID situation around the world. Nagpaputok nin badil as in water cannon ang Dutch authorities matapos patanidan ang mga nagpoprotesta matapos sumilyab ang riot bilang protesta sa panibagong ipinapautob na COVID-19 measures sa the Netherlands. Paliwanag kan tagapagtaram kang Dutch authorities, life-threatening ang nangyaring riot kaya nagpaputok nin warning shots kung saan nasa 2 katao ang naristrong na lugada. Katakod kay ni ginarapo nin asin sinulo kan mga protesters asin mga police vehicle. Enot kay ni nagtripon ang ginatos ng mga protesters para ipahiling ang saindang pagkontra asin dagit sa saindang gobyerno dahil sa planong pagpapautob nin COVID-19 pass asin pagbabawal kan fireworks sa New Year's Eve. Kan nakalis na simana, nagpautob nin tulong simanang partial lockdown ang the Netherlands sa surge kan COVID-19 cases. Sangon niya nakapairaram sa state of emergency ang Rotterdam asin isinarado ang panginot na station dahil sa nangyayaring riot. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kay andara ninyo Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Tara na't magbayanihan. Bakunahan. Inanabiso mo niyang Department of Health Bicol Center for Health and Development sa publiko. Edang sinabi na magpabakuna ng unya na National Vaccination Day o Nobyembre 29 sa Disyembre 1. Ikunsahin siya magparehistro na sa saintong LGU kasabay kang bayag na ligtas at makusog ang pilog ng Pilipinas bagan kabos bakunado. Parang pagirumdum kantis GB, iuwi sa WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at bayaram. Business News. Business News. Good news, Giraray, mga tugang sa mga motorista. May rollback na naman ang presyo ng produktong petrolyo ngonya na simana. Base sa projection kan oil industry, nagkakawat ng 85 sa kudono Gs. Ang mababawa sa presyo kang kada litro ng gasolina, 1.20 sa kudono 30 man sa kada litro kan diesel, asin 1.30 sa kudono 40 sa kerosene. Yan ay katulong sunod na simanang nagpapautob din bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Tanaw sa 500 years of Christianity. Ang Catholic Education Association of the Philippines o CIAP, iyon asosasyon kan gabos na Catholic schools sa bilog na nasyon na napundar kang taon 1941, maabot sa 1525 ang eskwelahan ng miyembros kaingunyan kan siyap, talindong kan pamamahala kan 120 superintendents kang Catholic schools. Kalat na sa 17 rehiyon ang mga Catholic schools kung kaya pig-establisher na ang Regional Educational Association. Panginot na obheto kang siyap na irepresentar ang mga Catholic schools sa national o international na fora, pagkisumaro sa iba pang organisasyon asin mag-asistir sa mga miyembros. Pigisiguro man kan siyap na maipromoter ang teaching function kan simbahan na iyon pang kabilugan na development kan sarong tao. Ang siyap iyon aktibong miyembro kan Coordinating Council of Private Education Association o COCOPEA, Private Education Assistance Committee o Committee, Fund for Assistance for Private Education. Siring man, dakol pang mga technical working groups asin mga komite ka national government agencies. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, aramon tang kabugtakan kang panahon.
Ali po dyan sa Pag-asa, UST. Sandali lang po, ano, dahil pa nagisimbag ang Pag-asa para po sa tuyang connection. Ngunya na pag-aaga. Oras natin, alas 6. Uy, kinatbridge ang Pag-asa Legazpi. Alas 6:41 na. Mga tugang oras po sa bilog na Pilipinas. Sandali lang, tara mong tambido, gari. Okay man ang sitwasyon taon yan. Mga tugang medyo mainit na. Diyan po sa luwas. Nobyembre 22. Hello, good morning, Pag-asa. Ay, good morning, Tabi. Sir Ariel, si Henry Inis sa DCGB. Go ahead po sa forecast mo niyan, Aldaw. Para inaaga po. Para po sa update sa kamagtakan sa taong panahon, nakakaapekto ang northeast monsoon o Duros Amihan duman sa extreme northern Luzon. Samantalang easterly so Duros na naghahali sa dagat Pasipiko ang nakakaapekto man sa ibang partikan sa buong nasyon. Sa maghapon, ang Kabikulan nilalauman na magkakaigwan in bahagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan. Posible pa man ang mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na Duros na hali sa Sirangan hanggang sa norteng Sirangan and Mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:47 ngunyan ninaga, masulno pa dyan alas 5:15 nin hapon. Alipodigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Sabojo. Salamat, Ariel, sa report. Ari po dyan sa Pag-asa, DOST, Legazpi. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Siringman Angel Mostasa, Sinpo Andes Pinar, report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras, alas 6:43. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. And go beyond Iron Plus every day
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang digdi sa programa Morning Hirit sa DCGB. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Uni po ang panibago na Fair Matrix tingin po sa Legazpi. Hirit. Base po ini sa Ordinance number 15-0015-2021 amended by City Ordinance number 15-0017-2021 November 2, 2021. Okay? O ang nakasurat kaya digdi sa taas mga tugang Parada 9A color white origin bigaa. Yo. Di ko na interpret ron ita baka masala ako. Basta ang sabi digdi Parada 9A 9A. Tapos color white and origin bigaa. Destination Rinilisan. Ang pamasay po 12 pesos. 7 Spring Buyuan New Chapel 12 pesos. Mata Nagsentro 15, Bunga Sentro 18. Kung sabihin, hali ini sa biga tabi jing bago. Haling biga ang origin, destination niya, sa pinag-inambitan niya to ng mga lugar. Ikadua, Parada 4A, beige and color. Sabi, ang origin niya sa may screen clinic, EM's Barrio, near Busit Gate. Tuyaon dyan sa may, ano yan, sa kanto mismo, pasiring duman sa Busit. Paghali ka sa lugar na yan, ang destination mo pasiring sa Aeroville Subdivision, 12. EM's Barrio Busit, 12. Anaho Village, DNR LMS, 12. One-way trip, Grand Central Terminal, 15 pesos. Gaisano Ayala, 17. Kung sabihin, kung hali ka dyan sa kantong yan, pasiring ka sa Ayala, sa LCC, Sentro, 17 pesos. Ang saroa, tapos sa Grand Terminal, paduwang kahali dyan sa lugar na yan, 15 pesos. Okay? Next, Parada 5A, violet ang color. Origin, Bangkiruhan, ay haling Bangkiruhan ini. Tama ba? Destination, Sentro Bangkiruhan 12, Resettlement Site 12, Don Bosco 13, Sanitary Landfill 17, Septage Facility, Caridad 1, 18. Yan. Diba sa Bangkiruhan yan ha? Next, Parada 1A, Rizal Street, corner, Rizal Street, Rivera Street, corner, Rizal Street. Ang origin origin. Kung hali ka dyan sa Parada 1A, pasiring ka sa Tula-Tula along JB Alegre Street, 12 pesos. Pasiring ka sa Mauyod, Pinarik, Ilawod Extension, 12. Country Homes, 12. Original Legazpi, Oriental Hotel Legazpi, 12. One-way trip, Grand Terminal, 14 pesos. Parada 2A and 3A. Hali dyan sa Albay Capitol, sa may Kantukan Bigs. Pasiring ka sa Washington. Dangugan nindo ini sarong tawo ini. Washington Drive, Cruzada, Kanto, Pepperland Airport. From Albay District to Airport sa Capitol, ang bayad po 12. DPWH Second Engineering Office sa DWCL 12, Aeroville Subdivision Sunrise 12, UST Hospital 12, one-way trip to Grand Terminal 14 pesos. Yan po, yan ang pamasaya. Taro yung katabi, ito, next. Parada Taxical, ay Taxical ini Albay District. Ay, Taxical. Origin, Albay District, Stanza Route, Tula-Tula, JB Alegre Street, Country Homes, 12. Stanza Proper, Rosemont Subdivision, Stanza Elementary School, 17. Taxical, Loop A, Embarcadero, pahaling Embarcadero, Sentro, pasiring sa mga minasunod.
Embarcadero, Poro, Obelisc, Rizal, Villamor, Grand Terminal, Yasiano, Gaisano, Lapu-Lapu, 12 pesos. Loop B, Embarcadero, Hotel St. Elis, Longse Building, Gaisano, Yasiano, SM Grand Terminal, Central Terminal, Rizal Street, Legazpi Boulevard, Embarcadero, 12 pesos ang pamasahe. Oh. Kung hali ka mga tugang sa Parada 12, tricycle ini, San Isidro Poro, pasiring ka sa Boraguis Poro, ang bayad 12, Legazpi Boulevard, Rizal, Tecton, Embarcadero 12, from origin to Centro Integrated Parada Terminal, 17 pesos, one-way trip only. Kung hali kang Puro Parada 11, haling Lamba. Kung hali kang Lamba, pasiring ka sa Puro, Barangay Hall Elementary School 12, San Isidro, Legazpi Boulevard 12, Rizal, Tecton 12 yan. From origin to Centro Integrated Parada Terminal Market, Masaod, 21 pesos. Rayo naman kaya Lamba, kaya 21 naman, di ba? Okay, Parada 1, 8 and 9, haling Arimbay. Pabagong Abre, ang destinasyon mo, Bagong Abre, Bliss 12, Matanag, Bunga 12. Pasiring ka sa Grand Terminal, 20 pesos. Kung ka po mga tugang nasa Parada G's, yan sa may Marquez Street, corner Rosario Street. Pasiring ka sa Kilometro 4, Forest Lake, 12 ang pamasahe dyan. Tagungtong 15, Taysan Resettlement 16, Tugnaw, Ibalong Village Entrance 17, Taysan Centro Barangay Hall 18, Pangyawan 24, Santa Monica Heights 23, Centro Maslog 31 ang pamasahe. Harayo man kaya naman sa Maslog kung nali ka dyan sa Kwan. Diba? Hali ka dyan sa Marquez, sa Parada G's. May distansya naman. Okay? Parada 5, tama alas 7 na. Kurukas ka sa Tagidiit. Sentro, ang Parada 5, yan dyan sa may Los Baños, sa Imperial Street, o yan baga sa may, ano nga na Imperial, yan sa kanto, sa may Ayala Godini. Basta yan dyan sa Parada 5. Centro Grand Terminal, 12, asin Gaisano Public Market, 12 iyan. Pabitano, Legazpi Central Terminal, La Piazza, Yasiano, Ibalong Village, OLV, Cabisig, Barriada, 12 ang pamasahe. Parada 6 asin 7, ang origin niya Grand Terminal. Paghalit dyan, uni ang pamasahe. LCWD, Barriada, Bitano, OLV, Cabisig Centro, Gogon, Lacandula, Cruzada, San Roque, Peñaranda, one-way trip, Boraguis, Poro, Bonot, Legazpi Boulevard, 12 ang pamasahe. One-way trip, All Albay District, NSO 911, Rawis, Cruzada, 14 ang pamasahe. Naka-fix sa 12 adi, Purok 3. Destination mo, halik ang Quezon Avenue North, Grand Terminal, Bonot, UST Legazpi, Gogon, Bicol Memorial Park, UST Legazpi. 12 lang yan. 12 lang po. Hali dyan sa Parada 3 sa Quezon Avenue. Kumapasiring ka sa UST, Gogon, Memorial Park, UST. Cruzada Rawis, 14. Pag-asa National High School, 15. Tamaoyan, 17. Pugtong, 17 ang pamasahe. Pasiring ka sa Pawa, 22. Your Brother Pawa Cemetery, and Cemetery, 20. San Joaquin, 18. Dita, 20. Kung hali ka sa Barangay Parada 4, yan ka sa Imperial Street, Boraguis, ang Parada, origin. Centro BIR, Tanchuling, Binanuahan, Coca-Cola, Victory Village, Dapdap, Boraguis, DSWD, Popcom, Puro, Legazpi Boulevard, 12 gabosan pamasahe. Tapos, ito, nangyari na, wala pa. Ito. Kung hali ka sa Purok Parada 2, ang origin ka ang Rizal Park, near St. Raphael Church. So sa kanto yan. Pasiring ka sa Grand Terminal. Tapos San Roque, UST Legazpi Regional Center. 12 ang pamasahe tabi, kada saro. LTFRB, Mariners, RTC, PRC, 14. Pag-asa National High School, 15. Civil Service Regional Office, 14. Gogon Barriada, 12. Cruzada Barangay Hall, 14.
Kung hali ka sa barangay Parada 1, yan sa may Pier Site Post Office, pasiring ka sa Sentro Pier, Sabang Pigkale, Sentro Baybay, San Roque, Lapu-Lapu Dinagaan, Grand Terminal, SM, Ayala Mall, LCC. 12 sana ang pamasahe. Last. Ayaw mo na pala. Okay na. Kompleto na. O, yan tabi. Ang atuga. Depende po sa kadakulaan kang tawo. Ano, Jing? 12 ang pamasahe. Pero may reklamo si Jing. Ano, Jing? Ha? 2? Ay, di masinurat tigdi. Di nakasurat. Pero ikaw, Jing, saro ka sa Basta po ang individual na pamasahe, 12. Pasiring duman sa pinagtram ko sa indong mga destinasyon. Hello? Good morning, ma'am. Yes, ma'am. Good morning. Good morning po, Kuya Henry. Yung galing pong Albay to Centro Taisan, pila po ang pamasahe? Pasain po. Alay po sa Albay po, sa may Albay Cathedral, tapos Centro Taisan. Ano nga ning parada yan? Hindi ko po, yung mga green po, baga ang, ang Mga bicycle. green. Alat nga na ata. Diyos ko, ikapa. Sipagong ko. Agalan kami, 22 pesos. Pira katawo. Saro lang po, sir. Ay, sala yan. Sala, dapat. Alat mo na hat. Putaisan. Green, dark green. Dark green po. Taisan po, alay po sa Albay po. Albay, madali. Ay, dako. Dark green ang yaon dig dito Buraglis Boulevard. Ay, so pataisan. Sa may katedral iyan eh. Opo, sir. Pataisan tula-tula istansa proper. Taisan. Kadakol na kaya kang binasa ko. Nagkarilibong na ako. Ikaw mo pa ako siya. Nagdangog po. Sorry, may pa ako siya sa imo nagdadangog oral daw. Ikaw man po kaya namati so Taisan. Dari mananggad kay Albay Cathedral to. May parada ba dyan sa may kanto ba ko? Sa likodan ba ko? Igwa po, sir. Dyan sa may mortuary? Puro 22 po kada saro. Mahalunon ba nga, sir? Nasa man daw ito. Taisan. Dyan sa may mortuary mananggad. May parada dyan sa may gate. Di ba? Yung ani po. Ay, wara, kipataisan digdi. Pa-istansa niya on digdi, oh. Istansa elementary tula-tula. I-verify ko, madam. Iyo po. Salamat po. 21 ang sarong tao. 22 po. 20. Minsan po 20. Kada saro. Minsan po. Ito, sandali lang, sandali. Parada Gis. Maski po apat ang laog. Maski. Ayun ni madam. Marquez Street yan, corner Rosario Street. Opo, siguro. Di ko po. Basta uni ang halik dyan, Parada Gis. Taisan Centro, 18 pesos. Ay, sige po, sir. 18 Salamat pesos po. tabi. Yo, 18 oh. Taisan Centro. Opo. 18. Opo. Okay? Sige po, salamat. Oni palan mananggad. So, parada dyan. Santa Monica Heights. Ang pamasay 31. 23, Santa Monica Heights, Centro Maslog 31, Pangyawan 24, Taisan Centro Barangay Hall 18, Tugnaw Ibalong Village 17, Taisan Resettlement Site 16, Tagungtong 15, Forest Lake 12, Kilometro 4 12. Ay problema, kadakol naman ang hapot. Hello? Hello? Hello po. Good morning, ma'am. Saudara po, igwa naman si Bagong Ray. Ay, dai pa, madam. Aputong ko tawad si Mayor Vic. Apudang ko tawad 7:30 to 9, ha? Mas maranga ni Henry po na igwa ng Bagong Ray ang bayad sa tricycle pa. Minsan, masakay ka. Kaya, taraga, dyan sa may over tapos diretsong tagas. Pira? Ako tumipikan para tricycle. Pira niya ibabayad mo. Pigahapot pa lang sumasakay lugod. Kita naman ko baga magbalyuhan na kita ako nang para tricycle ikaw na pasahero tanan ako abuton mo. Katasunta ka dapat magkasimbag mo. Sino ba dapat nasa arang kan Ray? Yung baga. Pasahero
pasahero. Yung natatahaputon mo, dapat may taripa sinda, di ba? Oo. Minsan, ngaya, 20 ang pamasahe. Opo. Solo ka. Tagas mo, daraga. Iyo. Sa mong nagaiba. Iyo po. Sige po tayo. Tapos, kung hasa sa sentro, Oo. Iyo. tapos, kung duwa ka mong magaiba, tig-30. Iyo baga. Mahal. Sige, tapotong ko po si Mayor Victor Todd, Iyo ha? po, iyo man sana po, gusto ko maaraman ang bagong taripa sa taga. Yes po, Daraga. yes po. Thank you very much. Todd po. Tapotong ko si Mayor Vic, ha? Okay. Todd, mga tugang, tapudan ko si Mayor Vic kung ano na plano ninda dyan sa aram mo. Dapat magbago naman kita kang tarifa talaga. Araw ka rin sa Legazpi. Paano nga ni pandemic, medyo surusuan na. So jeep baga, paranuan na. Kasapon nga ni, so naiglaling ko sa mga jeep. Paano ang jeep? May mga aki. Ha? Hello? Hello, good afternoon. Good morning. Good morning, ma'am. Paano po kapag sumagot yung tricycle driver ng sa GB ka na lang sumakay kasi sila ang nag-announce ng mga pamasahe. Anong ibig mong palabasin? Wala lang. Gusto, Kasi- ganito na lang. Kung halimbawa ikaw ang sumakay, halimbawa sabihan mo yung tricycle driver na, kaya sir, sabi po ni Henry M sa DCGB, ganito ang pamasay papunta sa lugar na yan. Kaya Pag nga, sinabihan ka niya na, o sa DCGB ka kay Henry M ka magpahatid, willing to ako kaya. ganun. Opo. Halimbawa nga, sumakay kasi ka, naman, hindi mo naman gusto po yung mawala pamasahe. yung mga pinasupong tricycle Sinabihan ka driver, kang diba? tricycle na, o kay Henry M ka magpahatid, to yung nag-announce, sabihan mo, tawagan mo ako, tihatid kita. Okay. Thank you. Salamat po. Bye. Bye-bye. Bata garimata na si garimata na ini. Garimata na si Migari so singilong kita kay taton paguli ko. Sige itong gusto mong iaton. Ang apod ka ang tabi nemi, public service. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga